Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana al-muslimin bi 'ulumihi fid daraini, amin. Wa an Yahya ibn Mu'adz Ar-Razi rahimahullah, "Al-ilmu dalilul amal, wal fahmu wi'aul ilmi, wal aqlu qaidul khair, wal hawa markabun lidzunub, wal malu ridaul mutakabbirin, wad dunya suqul akhirah." Suqul akhirah. Bân dhâri Sayyidina Yahya ibni Mu'adz Ar-Razi rahimahullah, "Al-ilmu dalilul amal." Dhinèng èlmo dalilul amal, panèka dalilla, panèka tandhâna amal. Dhâddhi sè nodhuwin dâ' ka amal. Dhâddhi èlmo panèka yuradu lil amal. Èlmo kaangghuy amal. Tapè dhâddhi èlmo dhibi' lakar ampon molja. Dhâddhi èlmo lakar ampon. Allah Ta'ala adhâbu, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Sanajjân èlmo rèkana la yuradu li dzatihi, ta' èkareppaghi kalabân dzâtta. Sè èmaksod èngghi panèka amal pagghun. Tapè lamon tadâ' èlmo, ta' bisa amal. Ta' bisa amal, bhunten. Dhâddhi, èlmo kalabân dzâtta lakar ampon èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Innal anbiya lam yuwarritsu dinaran wala dirhaman, wa innama warratsu al-ilma." Pas Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' makon dâ' ka Kanjeng Nabi nambâi dâri sesuatu kecuali dâ' ka èlmo. "Wa qur rabbi zidni ilma." Jhâ' sakènga bâdâ sè lebbi molja dâri èlmo, maka Allah Ta'ala makon nambâi, makon nyo'on nambâi dâri bhârâng panèka, rè kan. Tapè samponna sobung kecuali èlmo, maka èlmo sè èpakon tambâi. "Wa qur rabbi zidni ilma." Dhâddhi, èlmo èkareppaghi kaangghuy amal. Amal panèka sè èkatarèma lamon ikhlas. Dhâddhi, maka dâri panèka, "An-nasu halka illal alimun, wal alimuna halka illal amilun, wal amiluna halka illal mukhlisun, wal mukhlisuna ala khatarin azim." Dhâddhi, orèng manossa kabbhi rosak kecuali orèng alim. Orèng alim rosak kecuali orèng amil. Artèna mon pas alim malolo ta' èamallaghi èlmona, maka tadâ' ghunana. Dhâddhi, èlmo rè kan yuradu lil amal, pagghun èkareppaghi kaangghuy amal. Kaangghuy amal, kaangghuy èlakonè, kaangghuy. Adhâbu ulama, "Yanbaghi," samasthèna dâ' ka orèng sè èdhâpa'è èlmo sopajâ ngamallaghi sanajjân sakalèyan ponapa bhâi bhârâng sè ampon èdhâpa' dâ' ka abâ'na. Dhâddhi, saompamana Kanjeng Nabi adhâbu, "Sapa orèng sè maca Subhanallah bihamdihi 100 saarè samalem, ghufirat lahu dzunubuhu wa in kana mithla zabadil bahr." Èsapora dhusana sanajjân padâ kalabân kapo'na tasè'. Maka panèka langsung ngamallaghi. Sanajjân sakalèyan. Sopajâ tadâ' tuntutan rè kenapa ghi. Dhâddhi sadhâjâna amal lagi sapanèka. Èlmo kalabân dzâtta dhibi' panèka lakar ampon èmoljâ'aghi. sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terbukti bahwa èlmo panèka èmoljâ'aghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innallaha yu'tid dunya man ahabba wa man lam yuhib, wa lam yu'til ilma illa man ahab." Panèka hadis. Dhâbuna Kanjeng Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng dhunnya dâ' ka orèng sè èkasennengngè bân sè ta' èkasennengngè. Dhâddhi, maksodda rèken mon dhunnya ta' dhâddhi tandhâ bahwa panèka èkasennengngè bân Allah Ta'ala. Sabâb sè ta' èkasennengngè jhughâ èparèngè. Orèng kafir èparèngè èlmo dhunnya. Dhâddhi, lamon ompamana jembhâr rejekkè bân samacemma rè kan, panèka pas èkoca' orèng semma' ka Allah Ta'ala, bhunten bânnè, belum tanto. "Innallaha yu'til ad-dunya man ahabba wa man lam yuhib, wa lam yu'til ilma illa man ahab." Allah Ta'ala ta' aparèng èlmo kecuali dâ' ka orèng sè èkasennengngè bân Allah Ta'ala. Dhâddhi, nandhâ'aghi bahwa para ulama panèka orèng sè èkasennengngè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi tantona ulama-ulama sè ngamallaghi dâ' ka èlmona, maka panèka èpamoljâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpamoljâ, pamoljâ sè ongghuwân rè kan. Sampè' èdhâbuwaghi dhâri moljâna, "Innal akabira yahkumuna 'alal wara, wa 'alal akabiri tahkumul ulama'u." Saongghuna orèng-orèng pangrajâ, artèna para pangrajâ rè kan, para presiden, yahkumuna 'alal wara, ngokomè dâ' ka manossa. "Wa 'alal akabiri tahkumul ulama'u." Tapè dâ' ka pangrajâ ngokomè ulama. Dhâddhi kan è attassa para. Bân panèka kakowadhân Islam rè kana, kakowadhân Islam èngghi bâdâ neng è letta'na neng è para ulama. Maka dhâri panèka, haibatul Islam bi haibatil ulama. Haibana Islam kalabân haibana ulama. Maksod dhâri panèka, lamon ulama èarghâi, èsanjung, èhormat rè kana, maka panèka nandhâ'aghi bahwa Islam ka'dinto ghi' kowat. Tapè lamon ompamana ulama ampon tadâ', naudzubillah, ampon tadâ' arghâna rè kan, maka è sa'at panèka kahancuran Islam. Dhâddhi, naudzubillah. Dhâddhi ka'dinto. Coba oladhin rè kana, ketika aghâma Islam kowat, cè' kowadhâ. Cè' kowat aghâma Islam. Ketika para pangrajâ èngghi panèka, dan kaulâ coma, ponapa nyamana, panèka èdhâbuwaghi bân Imam Al-Ghazali panèka. Dan kaulâ coma dhâbuna Imam Al-Ghazali panèka. Dhâbuna Imam Al-Ghazali, ketika para pangrajâ nyarè para ulama, ngormat dâ' ka para ulama, para ulama panèka angghep rè kana ta' bhuto dâ' ka para pangrajâ. Kan buru-buru, bâdâ neng è attas ghunong, bâdâ neng ka'dimma, bâdâ ka'dimma, sareng pangrajâ-pangrajâ ètabâng, èsarè. Pas manabi acabis, ka'dissa' èdhukanè, ènasèhatè, bân samacemma, para pangrajâ-pangrajâ, ponapa nyamana, tundhu'. Rè kana neng-enneng, ènasèhatè bân samacemma rè kan neng-enneng tundhu'. Maka è sa'at panèka aghâma Islam ka'dinto ghi' sangat kowat. Seperti sè ècarèta'aghi bahwa Harun Ar-Rasyid, ka'dinto Harun Ar-Rasyid sakanca'an bân Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri. Sakanca'an bân Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri. Harun Ar-Rasyid panèka tamaso' orèng sè uzlah jhughân, yâ, kana. Artèna tamaso' orèng sè, ponapa nyamana, orèng ahli tasawuf jhughân, yâ, kan. Pas onèng-onèng Harun Ar-Rasyid pas dhâddhi rato. Dhâddhi rato. Samponna dhâddhi rato, maka langsung Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri langsung pegghâ'. Pegghâ' pas ta' kasokan. Entar ta' kasokan ponapa, ta' kasokan ponapa, ta' kasokan ponapa. Sampè' akhèrra Harun Ar-Rasyid panèka asoratan dâ' ka Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri. Asoratan, è dhâlem soraddhâ panèka ngoca'aghi, "Kaulâ bân sampèyan akanca molaè lambâ'. Torè jhâ' papegghâ' ghârâ-ghârâ kaulâ polana ampon negghu' pamarènta'an." Nèka èterrangaghi neng kitab Ihya panèka. Jhâ' papegghâ' ghârâ-ghârâ kaulâ polana negghu' pamarènta'an. Kaulâ molaè dhâddhi pamarènta, dhâddhi khalifah, dhâddhi rato, dhâddhi presiden, nèka. Kaulâ molaè dhâddhi rato, sadhâjâ kanca-kanca kaulâ dâteng dâ' ka kaulâ, sadhâjâ padâ mengucapkan selamat dâ' ka kaulâ. Ro-karo karè sampèyan kadhibi', nèka ghi' tadâ' dâteng dâ' ka kaulâ. Sampèyan ète'-dântè' bân kaulâ. Sampèyan adâ' tadâ' dâteng. Dhâddhi, demi katarètanan, bihaqqil ukhuwah, kalabân hak katarètanan sè ampon kaulâ menjalin molaè ghi' dâri lambâ' sè sampè' samangkèn, demi panèka kaulâ nyo'ona sampèyan dâteng dâ' ka kaulâ. Bhâkal kaulâ bhâkal ngormadhâ dâ' ka sampèyan, kaulâ ampon kerrong. Maka seperti sè lambâ' polè, ca'èpon sè Harun Ar-Rasyid. Sorat panèka èleppet, èbâghi dâ' ka papatèna rèken èbâghi dâ' ka orèng sè èpakon, sè èsoro. Pon, bâghi, pas orèng sè èsoro panèka mangkat dâpa' dâ' ka Baghdad, atanya, "Ka'emma tempaddhâ Sufyan Ats-Tsauri?" "Ka'dissa', bâdâna ka'issa'." Sè duduwin, "Ka'emma Sufyan Ats-Tsauri?" "Ka'issa' bâdâna è masjid." Èngghi, maso' ka masjid. Maso' ka masjid. Begitu maso', Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri panèka ampon ngressa, agressa. Jhâ' panèka kon-pakonna Harun Ar-Rasyid. Langsung ètotop kètabbhâ. Panèka kan teppa'an molang rè kan. Teppa'an molang. Langsung ètotop. Langsung aobâ salèrana. Adhu. Pas panèka maju. Panèka, masya Allah. Nèka èterrangaghi neng kitab Ihya, panèka èterrangaghi. Panèka langsung maju, langsung pas èatorraghi sorat panèka bân kon-pakonna Harun Ar-Rasyid. Ka'dinto sorat dâri Khalifah Harun Ar-Rasyid, dâri Rato Harun Ar-Rasyid. Samponna èatorraghi, pas adhâbu dâ' ka santrèna. Dhâbu, "Kala'. Kala' bâ'na. Engko' ta' negghu'â sorat sè dâteng dâri tanangnga. Subhanallah, dâri tanangnga orèng-orèng sè zalim. Langsung panèka. Dhâddhi, sè èpakon panèka langsung, apa napa nyamana? Ècapo' bu-dhâbuna Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri panèka langsung terenyuh atèna rè kan. Adhu, cè' bângalla panèka akhir-akhir. Pas adhâbu, "Baca." Èbâca sorat panèka. Èbâca. Maka lastarè èbâca, serot marè èbâca. Pas bâlik, ya, pon sè Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri. Èbâlik. Dhâddhi salubâng panèka, sapanèka masalah sorat bâlik, èbâlik. Tolès neng èbâlikna sorat panèka. Artèna, malessèn sorat panèka ngangghuy sorat ka'dissa', rato panèka. Pabâli polè rè kan. Ta' endâ' narèma rè kan sorat panèka. Subhanallah. Panèka, masya Allah, luar biasa. Bâlik sorat. Tolès dâri Sufyan Ats-Tsauri dâ' ka Harun Ar-Rasyid sè ngazalimin. Subhanallah. Pas adhâbu, "Engko' lambâ' lakar bhendher atarètan bân bâ'na. Tapè molaè satèya engko' pegghâ'. Pegghâ' tang tarètan bân bâ'na pegghâ'." Dhâddhi, pangarep sèngko' sopajâ bâ'na sè sakèrana ta' ahubungan bân sèngko' polè, engko' sè ta' ahubungan bân bâ'na polè. Dhâddhi satèya rè terakhir. Terakhir. Pas lastarè panèka, pas nasèhat. Pas nasèhat. "Ya Harun, he Harun, ghu'-agghu' neng è arè kiamat. Yauma nad'u kulla unasin bi imamihim." Allah Subhanahu wa Ta'ala manggil sabbhân-sabbhân ommat kalabân imamma. Imamma èpanggil, maka ètanya'aghi pertanggungjawabanna Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka sadhâjâ ra'yatta. Sampè' Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu adhâbu, Sayyidina Umar ketika dhâddhi rato, ketika dhâddhi khalifah, Sayyidina Umar adhâbu, "Lau matat sakhlatun fi syati'il Furat." Jhâ' sakènga bâdâ embi' matè jhâu neng è Furat, neng è Baghdad, neng jhâu, jhâu dâri Madinah, jhâu rè kan. Oh, neng è pèngghirra, apa namanya, mana? Sungai Furat. Maka, "La khasyitu an us'ala anha yaumal qiyamah." Maka engko' tako' paghi' ètanyaè bân Allah Ta'ala, "Arapa mè' matè embi' jârèya? Arapa mè' dâjâ? Arapa?" Panèka embi' matè. Sayyidina Umar. Wuh, nasèhat. Sampè' nasèhat panèka dhughâbbhâr. Lastarè panèka èleppet bâghi ka jârèya. Kassa' aterraghi bâghi ka Harun Ar-Rasyid. Sè ngaterraghi panèka, kon-pakon Harun Ar-Rasyid panèka, panèka ata'tsir kan dhâbuna Sufyan Ats-Tsauri panèka. Ata'tsir. Dhâddhi panèka pas nangès. Panèka è bâktona dâteng dâ' ka Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri, panèka ngangghuy pakaian sè èparèngè Harun Ar-Rasyid. Rèken pakaian resmi rèken dâri rato. Jhâ' mola samangkèn rèken pakaian satpam bân ponapa ka'dissa' rèken bâdâ ila akhirih. Lastarè panèka èbukka' sadhâjâ èbuwâng. Ngangghuy Kalambhi sè biyasa, sè laju polè. Mangkat molè dâ' ka Harun Ar-Rasyid. Ketika bâdâ neng jhâuna, Harun Ar-Rasyid ngabâssaghi kon-pakonna panèka, ampon ècopot sadhâjâna kalambhina, ampon aobâ dâ' ka kalambhi sè laju, panèka mangas pas ngoca' Harun Ar-Rasyid, "Adhu, ya Allah, kala engko'. Ka ro-soro sèngko'. Ro-soro sèngko' satèya la dhâddhi orèng ahlullah rè kan. Sedangkan engko' rè dhâddhi." Pas èkala' bân Harun Ar-Rasyid, èbukka' soratta Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri, molar Harun Ar-Rasyid panèka. Molar ta' samolar-molar. Dhâddhi panèka, masya Allah, ketika ènasèhatin rè kan bân para ulama, umara rè kan jhâ' samongghu narèma rè kan. Narèma bân molar rè kan. Panèka pagghun ngarghâi rè kan. Ketika panèka agama Islam sangat kuat. Maka sorat Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri sareng Harun Ar-Rasyid panèka sabbhân malem èsabâ' neng è bâbâna bhântalla. Dhâddhi bilâ asarèna èbukka', molar Harun Ar-Rasyid. Sabbhân asarèna panèka molar. Subhanallah. Dhâddhi panèka, iki sapanèka rè kan. Dhâddhi para ulama buru dâri, ponapa rè kan? Èpènta kaangghuy dhâddhi ponapa? Dhâddhi hakim, dhâddhi ponapa, dhâddhi hakim, dhâddhi ponapa? Ta' kasokan bhunten. Buru. Seperti sè ècarèta'aghi dâri Sayyidina Abu Hanifah radhiyallahu ta'ala an, èpènta sareng rato kaangghuy dhâddhi hakim. Maka Sayyidina Abu Hanifah adhâbu, "Engko' ta' pantes dhâddhi hakim." Dia jawab, "Engko' ta' pantes." Dia jawab bân rato, "Bhunten, panjhennengngan pantes." "Mon engko' pantes, berarti engko' lècèk, engko' ngoca' ta' pantes. Engko' ta' pantes dhâddhi hakim." "Bhunten, panjhennengngan pantes." "Mon engko' pantes dhâddhi hakim, berarti engko' lècèk, engko' ngoca' ta' pantes. Orèng lècèk ta' pantes dhâddhi hakim." "Bhunten, sampèyan ta' lècèk." "Iyâ, mon ta' lècèk, engko' ta' pantes." Dhâddhi ta' nemmo jhâlân, bhunten. Dhâddhi, adâ' burung-burung sapanèka. Dhâddhi, ghi sapanèka rè kan. Kuat. Termasuk embana Syaikhuna Ismail Utsman Az-Zain, embana ghuru bhâdhân kaulâ. Embana ghuru bhâdhân kaulâ, asmana Ismail juga. Tapè jhâjhuluk Al-Hadrami. Jhâjhuluk Al-Hadrami. Panèka neng è kottha Zabid. Panèka minal awliya wa minal ulama. Syekh Ismail Hadrami minal awliya, termasuk dulu orang wali tèngghi. Sampè' andi' jhâjhuluk Muwaqqifus Syams. Tokang maambu arè. Arè panèka compet kan. Lu ra soro cempet ghâllu ya, ghi' para maghrib bâlâ'ân ya, engko' tako' mè' pesanan sampè' kamaleman neng jhâlân. Ta' compet-compet arè. Panèka karoma sè sanget rajâ panèka. Muwaqqifus Syams. Bânnya' jhâjhulukka panèka. Panèka juga minal ulama. Terbukti Imam Ibnu Hajar, Imam Romli, bânnya' nukilna neng dâlem kètabbhâ. Kama qala Syekh Ismail Al-Hadrami. Sampè'na neng Tuhfah, neng Nihayah, bâdâ panèka. Syekh Ismail Al-Hadrami. Panèka ghuruna Syekhuna Ismail sè nomer 13. Wa ma'a dzalik, Syekh Ismail Al-Hadrami minal awliya, wa minal ulama, wa minal umara. Syekh Ismail Hadrami panèka Qadil Qudat, menjabat neng è Mahkamah Agung. Jhâ' sè mangkèn bâdâ neng Jakarta, neng Mahkamah Agung. Hakiman sè terbesar. Qadil Qudat. Panèka Syekh Ismail Hadrami neng sèttong saat, apa, ngontrol bawahanna, para hakim-hakim sè bâbâ'ân, rè kan? Hakim-hakim sè bâbâ'ân. Entar dâ' ka hakim, ternyata hakim panèka andi' korsè anyar. Dhâddhi, rèkenna maso' dâ' ka dâlemma hakim panèka, pas ètemmo bâdâ korsè anyar. Neng è amperra hakim panèka. Pas Syekh Ismail Al-Hadrami atanya dâ' ka sè tuan rumah panèka, dâ' ka hakim panèka. "Ollè dimma korsè jârèya bâ'ân? Ollè dimma korsè jârèya bâ'ân?" Ajâwâb, "Min barakatika ya sayyidi." Dâri barokana ajunan ka'dinto, Sayyidi. Maksodda dâ' remma? Maksodda, hakim panèka èangkat hakim, tapè hakim sè jhung bâbâ'ân, rè kan, èangkat hakim, sè Syekh Ismail Al-Hadrami panèka Hakimul Hukam, Qadil Qudat, hakim terbesar, rè kan, Mahkamah Agung. Panèka èberri'in orèng, èberri'in orèng, èberri' hadiah bân orèng karna dhâddhi hakim. Hakim panèka bâwâna panjhennengngan, dhâddhi panèka ollè barokana panjhennengngan. Panèka ngèdhing oca'an panèka, ollè barokana ajunan Sayyidi, langsung duka. Panèka kan èkoca' risywah, rè kan. Èangghep risywah amponna. Èangghep sogo' panèka. Langsung duka, langsung ngala' tambikar. Tambikar, bânnè drubâng. Tambikar. Tambikar ètolès, "Azaltu nafsi." Engko' meccat abâ' engko'. Engko' satèya ambu, berhenti, ta' dhâddhi hakim. Dhâddhi ta' osa peccat dâri attas, engko' meccat dhibi', engko' ambu la. Ta' dhâddhi hakim, jâ'. Bâgi rèya ka rato. Apa ma' adâ', yâ? Ollè barokana engko', ollè barokana apa rè kan? Sè polana dhâddhi hakim, pas dhâddhi ollè barokana engko'. Engko' sè ètanya'aghi paghi' neng akhèrat. Bertanggung jawab bhender rè kan? Awuh, panèka, subhanallah. Panèka meccat abâ' dhibi' ngangghuy tambikar. Panèka ihana. Ihana panèka. Bânnè drubâng bâlâkadhân, ngangghuy tambikar. Yâ bâgi ka rato. Engko' peccat ambu, ambu dhibi'. Ambu, ta' dhâddhi qadil qudat. Subhanallah. Dhâddhi, Masya Allah. Dhâddhi, Masya Allah. Ketika, "Innal akabira yahkumuna 'alal wara' wa 'alal." Ketika Harun Ar-Rasyid juga kan entar dâ' ka Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu ta'ala anhu. Ponapa Harun Ar-Rasyid, ponapa alhasil sala sèttong dâri khalifah juga. Entar, panèka pas parèngè apel sareng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Parèngè apel, pas Syekh Abdul Qadir Al-Jilani èkombi, èdhâ'âr, pas sè panèka pecca, ètemmo bâdâ ola'an. Panèka pas mator, "Aponapa, Sidi? Apel sè abdhina ma' bâdâ ola'an, sè panjhennengngan ma' tadâ' ola'an?" Langsung Syekh Abdul Qadir adhâbu, "Massathu yadu dhalim." Panèka terrangaghi neng dâlem, ponapa nyamana, dâlem manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Oh, jârèya apel sè bâ'ân jârèya èseddhing bân tanang orèng sè zalim, dhâddhi capo' ola'. Wa ma'a dzalik panèka neng-enneng. Zidni, tambâi nasehat abdhina, Sidi. Dhâbuwi, dhâbuwi, nangès, bân samacem, ila akhirih. Dhâddhi, manabi ampon ompamana, naudzubillah, ampon, naudzubillah, tsumma naudzubillah, ampon para ulama, ampon ta' èarghâi bân samacemma, naudzubillah. Maka neng saat panèka tunggu kehancuran. Dân kaulâ ghi' enga' bhâi dân kaulâ. Dân kaulâ pernah, anu, ponapa nyamana? Aumroh rè kan, aumroh sareng para ulama. 40 ulama sadhâjâ. Tapè salaèn dhâri aumroh panèka, jhughân entar dâ' ka Yaman, entar dâ' ka Palestina, ka Mesir, ka Urdun, keliling rè kan. È antarana Ki Anwar Mansur, Lirboyo, Ki Najih, pottrana Ki Maimun, Gus Ato, Gus Bonya, pas è antarana èngghi panèka Gus Solah, alè'na Gus Dur. Dân kaulâ cè' enga' neng è, ponapa nyamana? Lapangan terbang Siun. Ketika para' molèya, Siun panèka jhâ' sakèng neng ka'dinto Sorbhâjâ rè kan. Lapangan terbangnya internasional neng Son'a. Tapè neng Siun bâdâ lapangan terbang jhughân. Bâkto ka'dissa' polong bân Gus Solah. Gus Solah pas adhâbu, "Wah, hebat. Kalau di Indonesia seperti di sini, Masya Allah." Ajâwâb sè ka Gus Solah, "Masya Allah, betapa kuat Islam di Indonesia seperti ini." Ya, ketika, dan kaulâ enga' kèya ka dhâbuna Gus Solah. "Kenapa? Kenapa, Gus Solah?" Ya kan katanya, panèka pas acarèta. Panèka rato Yaman, presiden Yaman, presiden Yaman panèka kunjungan dâ' ka dâlemma Habib Umar. Kunjungan dâ' ka dâlem Habib Umar. Pon. Panèka sè berbicara kaka'na Habib Umar. Habib pasèra sè ampon sèdhâ panèka? Hah? Habib Ali Al-Masyhur. Nèka dhâbu, "Selamat datang. Alhamdulillah, dâ' ka rato kita, dâ' ka presiden kita, sè la kasokan berkunjung dâ' ka Darul Mustafa, dâ' ka pondhugghâ Habib Umar, ya, rèya presiden kita, cèpon. Cèpon. Apa nèka, Pak? Presiden bâdâ kanan apa nèka? Bâdâ sèdhi'na. Presiden panèka bâdâ sèdhi'na, bâdâ kananna. Jadi, selamat datang untuk presiden kita. Ya. Sapa nyamana, Pak? Ka presiden ta' onèng nyamana. Ta' afal. Sapa nyamana, Pak? Ali Abdullah Saleh. Ali Abdullah Saleh. Sebenarnya kan Ali Abdullah Saleh panèka nunduk, nunduk, bhâghus. Neng-enneng. Panèka kan satu kekecewaan. Pas, aduh, kecewa panèka. Bâdâ rakyat pas ta' onèng ka nyamana presiden. Wah, sampè' sapanèka kan. Sampè', sapa nyamana bâ'na? Wah, panèka bânnè kadhâddhiyân, panèka kadhâddhiyân luar biasa panèka. Panèka mon pas terjadi neng è ka'dimma rè kan, aduh, bisa, Masya Allah. Dhâddhi panèka, subhanallah. Tapi presidennya itu tetap menghormat, ca'èpon Gus Sol. Tetap menghormat para ulama. Pas adhâbu, "Oh, andaikan di Indonesia," ca'èpon. Dan ghulâ ghi' enga' bhâi, kan. Adhâbu Gus Sol nè. Dhâddhi panèka haibah, haibatul Islam bi haibatil ulama. Dhâddhi, apa nama, Imam, apa sara? Imam Abdurrahman As-Suyuti, Imam Suyuti adhâbu neng è muqaddimana kitab Asybah wan Nadhair, èdhâbuwâghi, "Humul muluk." Ca'èpon. Èngghi panèka dhâbuna Imam Suyuti, dan ghulâ kèng coma ngandhiyâghi panèka. Dhâbuna Imam Suyuti, "Humul muluk." Ulama-ulama jârèya rato. Pas èteppes polè, "La, balil muluku tahta aqdamihim." Enjâ', bânnè rato bânnè. Justru rato è bâbâna sokona èko. Dhâddhi panèka ghi' korang rè, mon bânnè rato. "La, balil muluk tahta aqdamihim." Dhâddhi, èlmo, lakar azzat èlmo, lakar ampon èmoljâ'aghi. Panèka, ca'èpon, neng è dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-ulama surujud dunya wa masabihul akhirah." Ulama rèya dâmarra dhunnya bân dâmarra akhèrat. Dhâddhi, surujud dunya wa masabihul akhirah, sampè' neng è akhèrat, sampè' neng è sowarghâ, orèng panèka bhuto dâ' ka ulama. Dhâddhi, ketika orèng maso' dâ' ka sowarghâ, pas Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' ka masing-masing orèng sè ahli sowarghâ, masing-masing adhâbu, "Tamanna, ngarep bâ'na." Ngarep. Abdhina terro istana, parèngè bân Allah Ta'ala. Tamanna, ngarep bâ'na. Abdhina terro taman sè, wah, apa rè kan, sè indah, sè air mengalir bân, parèngè bân Allah Ta'ala. Tamanna, ngarep bâ'na. Hatta intahat bihil amani. Sampè' adâ' sè èarep polè. Sadhâjâ ampon èbâghi. Èbâghi sadhâjâ, sadhâjâ. Tamanna, ngarep bâ'na. Sobung ampon, sobung. Tadâ' sè èarep ampon. Adâ' ampon, kabbhi bâdâ ampon, èparèngè bân Allah Ta'ala. Kabbhi apa bhâi sè èarep. Terro ponapa rè kan? Ponapa bhâi? Sè sakèng ènggi ènto' rè kan, masalan, mana? Kan tantona motor Rolls Royce rè kan, ya, semoga rè kan, masalan. Berri'in Rolls Royce engko'. Wah, istana sè, wah, mewah. Parèngè. Sampè' adâ' sè, sadhâjâ parèngè kabbhi. Tamanna, ngarep bâ'na. Sobung ampon. Tamanna, ngarep bâ'na. Akhèrra pas bi' Allah Ta'ala èpakon entar ka ulama. Èpakon atanya, "Ngarep ponapa abdhina panèka?" Dhâddhi, ghi' èpakon ngarep polè bân Allah Ta'ala, ghi'. Ghi' ponapa ghi' sè èarep panèka? Dhâddhi rèkenna, panèka ampon kabbhi ampon parèngè bân Allah Ta'ala kabbhi pon. Napa polè ghi' sè èarep panèka? Ponapa panèka? Maka para ulama adhâbu, "Karè sèttong." Ghântong bâ'na sè ghi' ta' èarep, sè ta' èso'on ka Allah Ta'ala. Ponapa panèka? Ridhâna Allah Ta'ala. Jârèya aropa'aghi bhungka dhâri sadhâjâna kanè'matan sè bâ'na bâdâ. Èngghi. Maka panèka pas mator ka Allah Ta'ala, "Ridhaka 'anna, ya Allah." Ridhâna ajunan dâ' ka abdhina. Maka Allah Ta'ala adhâbu, "Inni ardha 'ankum ridhan la sukhta ba'dahu abadan." Engko' ridho dâ' ka bâ'na, kalabân karidhoan sè tadâ' bhendhu samadhi jârèya abadan salanjhângnga. Lanjhâng-lanjhângnga. Ridho terros. Dhâddhi, sakabbhiyanna kanè'matan-kanè'matan abhungka dhâri ridho panèka. Laula ridhahu, adâ'. Ta' kèra sabâ. Dhâddhi, ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka èsabâ' ghi' mabâjâ, pon. Apa-apa èkaollè ridhâna Allah Ta'ala, ampon. Maka dhâri panèka, ca'èpon, èdhâbuwâghi al-ulama surujud dunya wa masabihul akhirah. Coma, èngghi ghi' bâdâ sè lebbi tèngghi dhâri para ulama. Seperti èdhâbuwâghi sareng Syekh Muti', hafizahullah. Terangaghi dalam hadis bahwa bâdâ orèng matè syahid. Orèng matè syahid panèka pas maso' ka sowarghâ, kaadâ', langsung maso' ka sowarghâ. Bân Malaèkat Ridwan, malaèkat panjâgâna sowarghâ, ècegghât mangkèn ghâllu. Sampèyan ma' pas maso' ka sowarghâ kaadâ'. Napa sampèyan amalla? Maka ajâwâb, "Kaulâ ngorbhânnaghi nyabâ bân arta fi sabilillah." Dhâddhi, dâlem sabilillah, arta bân nyabâ kaulâ èkorbhânnaghi kabbhi fi sabilillah. Maka kaulâ berhak maso' sowarghâ pertama. Èngghi. Nèka sampèyan berhak maso' sowarghâ pertama. Èngghi. Sè laèn kala ka sampèyan. Sabâb ta' ngorbhânnaghi nyabâna, ta' ngorbhânnaghi artana, ta' ngorbhânnaghi napa'an adâ'. Sampèyan ngorbhânnaghi nyabâna bân artana kaangghuy li i'la'i kalimatillah. Panèka sè maksod pon orèng-orèng sè ikhlas-ikhlas ampon panèka sè dibicarakan panèka ampon orèng. Mènabi sè ta' ikhlas ta' maso' bhunten dâ' panèka. Dhâddhi panèka, pon sampèyan maso' ka sowarghâ. Tapè mangkèn ghâllu, ca'èpon sè malaèkat. Sampèyan sè pas onèng jhâ' ngorbhânnaghi nyabâ, ngorbhânnaghi arta nèka, nèka ghânjhârân sè rajâ, sè palèng rajâ, tadâ' sè jhung-rajâ'ân polè. Nèka sampèyan dhâri sèra? Èngghi dhâri ulama. Ah, nèka ghi' bâdâ sè rajâ'ân polè bân sampèyan. Jhâ' dhuli maso' sampèyan, jhâ' ndher. Ulama panggil. Dipanggil ulama. Bhender. Sampèyan nyebbhârraghi èlmona sampè' sapanèka, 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 sapanèka. Èngghi bhender. Jadi berarti sampèyan sè lebbi kaadâ', sè lebbi maju kaadâ', sè lebbi berhak maju kaadâ'. Èngghi. Sè bhâdhân kaulâ sè panèka jhughâ ulama sè ikhlas jhughâ. Mènabi sè ta' ikhlas ta' maso' bhunten dâ' ka panèka. Di panèka, èngghi. Dhâddhi, sampèyan kaadâ'. Jhâreng panèka sè ajuwângngaghi kalabân sabâb èlmona sampèyan. Èngghi. Dhâddhi kaulâ lebbi berhak maso' kaadâ'. Pon, maso' ampon sè ulama, tapè mangkèn ghâllu, ca'èpon sè malaèkat polè. Sampèyan nèka sè nyebbhârraghi èlmona, sè nyebbhârraghi èlmona sampèyan panèka, kalabân sabâb pasèra sampèyan nèka sè nyebbhârraghi? Èngghi, bâdâ orèng sè abhânto dâ' ka kaulâ. Nèka sè lebbi berhak maso' ka sowarghâ kaadâ'. Olok, Èolok al-munfiquna 'alal ulama. Dhâddhi, èolok orèng-orèng sè abhânto ulama kalabân artana. Bhender sampèyan nèka abhânto ulama nèka sampè' bisa nyebbhârraghi èlmona, èngghi bhender. Kalabân artana sampèyan, èngghi. Kalabân arta kaulâ nèka ulama nèka sampè' bisa nyebbhârraghi. Panèka jhughân sè ikhlas jhughân. Bisa ta' ikhlas ta' maso' bhunten. Panèka. Dhâddhi sampèyan nèka abhânto, èngghi kaulâ sè abhânto. Sampèyan sè berhak maso' kaadâ', jâ' pon. Nèka sè bisa nyebbhârraghi èlmona kalabân sabâb artana sampèyan. Dhâddhi, tadâ' artana sampèyan nèka ta' kèra bisa nyebbhârraghi. Èngghi. Èngghi sampèyan maso' kaadâ'. Èngghi, jâ' pon sè al-munfiqun. Maka al-munfiqun 'alal ulama panèka maso' kaadâ'. Buru pas ulama, buru pas syuhada. Dhâddhi luar biasa. Sanajjhân rèkèna ta' andi' èlmo, ta' andi' ponapa, tapè kalabân ikhlas abhânto. Panèka èdhâbuwâghi sareng Syekhona Syekh Muti'. Afahullah. Ketika bhâdhân kaulâ acabis dâ' ka Syekh Muti', Syekh Muti' pas adhâbu, ghi' biyasa rè kan, adhâbu, andi' karangan apa bâ'na sè anyar? Ghi' mator bhâdhân kaulâ, karangan sè anyar ghâpanèka sèdhi Firdausun Naim. Firdausun Naim panèka. Firdausun Naim. Ponapa nyamana? Tafsir. Ma' ta' cèta'. Ta' cèta'. Bhunten, sèdhi ta' cèta'. Ma' ta' cèta'. Sobung biayana. Cè' bhunten kaulâ. Panèka mènabi neng Indonesia, sèdhi. Panèka mènabi nyèta' 100, 200, panèka percetakan ta' narèma. Palèng sakonè' ka'dinto 2000 nuskha. Mènabi 2000, 3000 panèka ta' rogi percetakan. Ka'dinto ambu sekitar 300 juta. Ka'dimma ollè pèssè dhân kaulâ, cè' bhunten. Ah, pas bâkto panèka, "Lu, engko' andi' ipar," cè' pon. "Ipar jârèya andi' percetakan neng è Beirut." Nèka pas acarèta panèka, pas. Engko' pola mè' maso' dâ' ka Al-Munfiqun panèka, cè' pon. Panèka pas acarèta masalah panèka. Sampè' bâkto panèka dhân kaulâ èbhâkta. Ayo, satèya kèya. Ditelpon, bâdâ, cabis, ghi, entar ongghu. Adnan nyamana, Adnan Majud. Panèka orèng Jeddah, tapè andi' percetakan bâdâ è Beirut. Percetakan ponapa? Tapè akhèrra ta' dhâddhi jhughân, bhunten. Panèka bâkto panèka ampon deal ampon. Tapè pas èngghi panèka gara-gara rajâ rè kan. Yâ panèka kan enam jilid panèka. Jadi, qasurat bihin nafaqah. Akhèrra ècèta' dâ' ka percetakan Rembulan. Dhâddhi, nyèta' namong 300 bighi. Al-ilmu dalilul amal. Wal aqlu qaidul khair, qaidun lil khair. Bân dhinèng akal panèka nonton dâ' ka kabhâghusân. Dhâddhi, akal panèka tamaso' nè'mah sè palèng rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân sabâb akal, orèng bisa Abhidhâ'aghi ka'dimma sè bhâghus, ka'dimma sè jhubâ', tapè akal panèka pagghun harus bâdâ è bâbâna syarè'at. Dhâddhi, akal panèka coma narèma akal. Dhâddhi, sè menentukan èngghi panèka syarè'at. Padâ kalabân mata arè. Mata arè panèka sè anèra'èn, tèra' kalabân sabâb mata arè, peddhong sadhâjâna pan-ponapan. Jhâ' sakèng tadâ' sinar arè samangkèn panèka, panèka celleng sadhâjâ. Sè biru panèka celleng, sè potè panèka, kalambhi panèka celleng, celleng sadhâjâ. Tapè kalabân sabâb sinar mata arè, panèka pas bisa jelas, biru, potè, ila akhirih. Tapè panèka sè bisa narèma dâ' ka sonarra arè, èngghi panèka mata. Lamon mata panèka meddhem, mata panèka, naudzubillah, buta, maka èngghi padâ bhâi. Dhâddhi, tapè mata panèka pagghun kodhu bâdâ è bâbâna mata arè. Sanajjân mata panèka ampon mella', tapè lamon arè tadâ', tadâ' arè, èngghi pagghun nyelleng kakabbhi. Dhâddhi panèka, akal ta' bisa bhuntenan pagghun tahakkum, pagghun bâdâ è budina syarè'at. Lamon ompamana syarè'at sapanèka, maka panèka akal dhâggi' sè narèma, sè bisa ngoca'aghi, "Oh, arèya bhâghus menurut syarè'at, arèya jhubâ' menurut syarè'at." Maka pas ètoro'. Dhâddhi panèka, akal panèka tahakkum, bisa ngokomè dâ' ka sèfat-sèfat sè bâdâ neng è abâ'. Sèfat pegghel, sèfat kerras, sèfat syahwat, bân samacemma. Dhâddhi panèka ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali, ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali, sè anyama husnul khuluq, sè anyama bhâghus akhlakka, ya arèya sadhâjâna sèfat tundhu' dâ' ka akal bân syarè'at. Bânnè pas tadâ' sèfatta. Artèna orèng panèka, saompamana rè, kan. Saompamana orèng panèka andi' rassa pegghel. Maka jârèya kodhu rè, kan, bâdâ pegghel. Sabâb lamon ompamana tadâ' pegghel, maka "Man istughdiba falam yaghdab, fahuwa himarun." Sapa orèng sè la salaèn pas ta' pegghel, maka jârèya himar. Dhâddhi, pegghel bâdâ, tapè pegghel panèka harus tundhu' dâ' ka akal bân syarè'at. Dhâddhi, mon ca'na akal, terrossaghi, èterrossaghi. Dhâddhi, panèka bisa bhâghus. Dhâddhi, ketika amar ma'ruf nahi mungkar, ayo, bân, mangkat, bân, obâ rowa, amar ma'ruf nahi mungkar. Maka panèka èlakowaghi ongghu. Lamon ompamana ta' noro' dâ' ka akal bân ta' syarè'at, wah, sembrono. Arowa patè', naudzubillah. Arowa patè'èn, patè'èn, naudzubillah. Arowa padâ iyâ, arowa padâ iyâ. Arowa pokol, arowa. Panèka pas dhâddhi jhubâ'. Dhâddhi panèka akal sapanèka. Maka dhâri panèka, adhâbu Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, "Lau kana ad-dinu bil aqli, lakana mashul khuffi min asfal." Mon lakar aghâma rèya èokor bân akal, maka ngosap sepatu jârèya sè sonnat èosap neng è bun bâbâ, karna bun bâbâ sè kotor, sè nyeddhing dâ' kakotoran-kotoran panèka bun bâbâ, bun bâbâna sè èosap. Tapè justru syarè'at dâteng bun attas sè èosap. Sè teppa' sè bersè sè èosap panèka. Bânnè sè teppa' sè kotor. Dhâddhi nandhâ'aghi bahwa akal panèka ghun coma narèma. Dhâbuna Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala an, "Lau kana ad-dinu bil aqli." lakana mashul khuffi min asfal." Dhâddhi sapanèka sirah dâri para sahabat sadhâjâ. Para sahabat ketika dâteng dâri Kanjeng Nabi, langsung narèma. Langsung, ponapa? Dhâddhi, sahabat panèka, è sèttong saat, himar wahsyi, himar panèka, himar ahli, himar ahli panèka èhalallaghi. Artèna kèngèng èkakan. Dhâddhi panèka amassa' himar. Massa'. Pas dâteng hokom dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa himar ahli panèka èharamaghi. Dhâddhi panèka bâdâ sahabat sè ajhâlân dâ' ka kampong-kampong. "Ala innal himaral ahli qad hurrima." Himar samangkèn ampon èharamaghi bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ampon èharamaghi. Langsung è bâkto panèka, sè orèng sè amassa' himar panèka èbuwâng dâ' ka adâ'na romana sampè' ca'èpon panèka aghili bânnya'an rèken orèng panèka èbuwâng, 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 aghili sampè' panèka, aghili sampè' rèkenna akadhi bânjir rèken. Sampè' maksod dâri panèka mubadaratan, aghânjhângè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Haram jârèya himar," langsung èbuwâng. Dhâddhi bânnè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Arèya haram." Lu-ghâllu. Harus dipikir jârèya. Mon diterima kalabân akal, maka jârèya bisa kita. Mon ta' diterima bân akal, jârèya tidak bisa diterima. Cè' pon pasèra panèka ma' pas sapanèka rèken. Aghâma panèka bânnè sapanèka. Akal bâ'na kodhu noro' aghâma. "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi." Ta' iman bâ'na kabbhi sampè' hawa nafsona. Apa'a bhâi sè èkalèbur, taba'an lima ji'tu bihi. Noro' dâ' ka apa sè la engko' dâteng. Engko' dâteng ngèbâ apa? Ngèbâ syarè'at. Noro', ya. Jadi, ta' osa pikir-pikir polè, ta' osa harus diulang kembali, harus dipikir-pikir kembali, ta' osa panèka. Jadi, panèka sebatas coma narèma padâ kalabân mata, panèka narèma sinarra mata arè. Jadi, sebatas narèma coma. Jadi, panèka lamon ompamana arè, panèka bâdâ arè, sret. Arè. Ponapa nyamana? Sinar arè, sret. Kalabân sinar arè, maka panèka ampon jelas. Jhâ' panèka, ponapa nyamana? Kaèn panèka biru. Jhâ' kalambhi panèka potè, ghi' panèka celleng. Dhâddhi, ro-moro bâdâ orèng ngoca'aghi sè ampon nèngalè rè kan, arèya belum tentu biru rèya kan. Arèya harus pikir-pikir polè rèya. Belum tentu biru rèya. Menjadi ampon biru jelas. Dhâddhi, saka'dinto, para sahabat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imtithal. Imtithal dâ' ka. Dhâddhi, sadhâjâ ponapa sè èbhâkta sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamon ètoro', maka panèka ollè ghânjhârân. Dhâddhi, ponapa bhâi sè, ponapa nyamana, "Anta babullah, man dakhala min ghairi babika la yadkhulu." Dhâddhi, orèng sè, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka labâng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sadhâjâ bhârâng sè dâteng dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka panèka ampon. Dhâddhi, panèka ètoro'. Padâ bhâi panèka Teppa' dâ' ka adat otabâ ta' teppa' dâ' ka adat. Tapè panèka ngèrèngnga Rasulullah, bânnè ngèrèngnga adat. Dhâddhi panèka ngèrèng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanajjhân panèka teppa' dâ' ka adatta panèka, adatta panèka. Maka dâri panèka, panèka jhughân rèkana sekaligus ajâwâb tentang sunnah-sunnah sè tor kadhâng teppa' dâ' ka adat-adatta orèng Arab. Maka dâri panèka sabâgiyân ngoca'aghi sorban jârèya bânnè sunnana Rasulullah. Bânnè sunnah Rasulullah, jâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè makè. Jârèya adatta orèng Arab. Engko' ta' bânnè orèng Arab, bânnè engko' bânnè ta' orèng Arab, ngèrèng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah andi'in kita, bânnè andi'in orèng Arab. Kita bânnè orèng Ambunten, orèng Sumenep, andi'in Rasulullah kan, padâ umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga. Dhâddhi panèka sekaligus ajâwâb tentang jilbab budaya Arab. Bânnè budaya Arab, budaya Islam. Sabellunna Islam, orèng Arab panèka jhughân kasyifat. Samponna Allah Ta'ala, "Yudnina alaihinna min jalabibihin." Panèka, dhâbu panèka bânnè dâ' ka orèng Arab. Dâ' ka sadhâjâ umat Islam. Dhâddhi, ngèrèngnga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padâ bhâi teppa' otabâ ta' teppa', lamon ngèrèng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka èghânjhâr. È sèttong sa'at, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâ' ka sèttong sahabat, "Bâ'na mon tèdungnga, maca du'a dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Allahumma alja'tu dhahri ilaik, Allahumma asnadtu dhahri ilaik, la malja'a wa la manja minka illa ilaik, raghbatan wa rahbatan ilaik. Amantu bi kitabika alladzi anzaltah wa nabiyyika alladzi arsaltah." Pas lastarè panèka, pas sahabat panèka, "Abdhina maosa, ya Rasulullah, sè èdhâbuwâghi ajunan." Iyâ, èbâca. Èbâca bân sahabat panèka, sahabat panèka ngoca', "Wa rasulika alladzi arsaltah." Dhâddhi, "Wa rasulika alladzi arsaltah," bân utusna ajunan sè ajunan ngutus. Panèka mon secara karènaan lebbi ngepas, rèkan lebbi teppa'. Tapè bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èdhâbuwi, "Bânnè nga' jârèya, engko' ta' ngoca' nga' jârèya jâ. Wa nabiyyika alladzi arsaltah." Bân nabina ajunan sè ajunan sè ngotos. Dhâddhi, èobâ bân sahabat panèka, "Wa nabiyyika alladzi arsaltah." Ah, iyâ jârèya teppa'. Dhâddhi jârèya asir neng dâlem ittiba' noro' engko', jhâ' aghâbây dhibi' bâ'na. Aghâbây dhibi' ada arghâna, ada arghâna. Mon aghâbây dhibi', tapè mon ngèrèng Rasulullah, wah, bâdâ arghâna. Dhâddhi padâ kalabân Suhnun. Suhnun panèka orèng wali majdub. Orèng wali majdub. Suhnun nyamana. Kennengnganna neng kobhurân, kobhurân, tapè orèng panèka dâteng ka Suhnun bâdâ orèng sakè', nyo'on. Suhnun panèka nolès ka lobâng. Ya, èleppet, èleppet, èbâghi, bârâs. Sabbhân orèng bârâs, bârâs. È sèttong sa'at, bâdâ orèng sakè', sarè Suhnun panèka ta' èpangghi, sè Suhnun panèka. Sarè-sarè ta' èpangghi. Ayo bukka' lobâng sè èparèngè Suhnun rowa. Apa sè ètolès? Èbukka' ternyata non. Sè ètolès. Non, non. Sè sakè' ghighi, bukka', tèngghu, non, non. Sè sakè' tabu', tèngghu, non kabbhi. Oh, arèya rahasiana Suhnun. Polana Suhnun kan dhâddhi non. Maka, wis lah, ghâbây non kèya. Aghâbây non. Sret, tek, leppet, leppet. Bâghi, Èbâghi, alhamdulillah, ta' bârâs. Saamponna Zunnun rabu, mator ka Zunnun. Zunnun panèka, sapanèka, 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 sapanèka. Bhâdhân kaulâ nèndhâ, tapè ta' bârâs. Zunnun adhâbu, "Hadzihin nun wa aina Zunnun?" Ajâriyâ nun, nun ajâriyâ. Dimma Zunnunna? Ajâriyâ dâteng dâri tanangnga Zunnun apa tanangnga bâ'ân? Èngghi tanangnga abdhina. Iyâ, bâ'ân bânnè tanang Zunnun jârèya bânnè. Dhâddhi, nonna ta' mandhi. Dhâddhi, nonna Zunnun panèka. Oh, jârèya Zunnun sè aghâbây. Ennon, mako ennon, mako pèra' ennon. Jârèya ngampon Zunnun, langsung mandhi. Dhâddhi samangkèn bâdâ peddhâng sabbhân arè èghângsè terros. Sabbhân arè èghângsè. Èsarè, sarè, sarè ta' èpangghi. Wong ngala' peddhâng dhisa. Sè èkala' peddhâng sè ampon tettaèn ka'dhissa, ampon ètetta'aghi ta' ghellem. Ta' mandhi, ta' ghellem. Arè ma' ta' ghellem tok-kettok. Wah, jârèya. Ta' èghângsè sakalè, jârèya coba rè ngala' sè èghângsè. Èpeddhâng langsung panèka langsung. Dhâddhi, Zunnun sè Hadzihin nun wa aina Zunnun. Dhâddhi ittiba'. Ittiba' ngèrèng lampana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka panèka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Wa nabiyyika alladzi arsaltah." Engko' ta' ngoca' "Wa rasulika alladzi arsalta," enjâ'. "Wa nabiyyika alladzi arsalta." Dhâddhi, sampè' ahlul hadis panèka, ahli hadis panèka, mon bâdâ sè sahorof bhâi, bâdâ sahorof sè mangmang panèka èterrangngaghi. Dârina tako', tako' panèka, tako'. Lha, akadhiyâ du'a sè bâdâ neng è shalat ka'dhissa', sè Sayyidina Abu Bakar mator dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, allimni du'aan ad'u bihi fi shalati." Sayyidina Abu Bakar mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, abdhina ajhâri du'a, èkadu'a sareng abdhina è dhâlem shalat." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Allahumma zalamtu nafsi zulman katsiran. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsiran, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Faghfirli maghfiratan min indik warhamni innaka antar ghafurur rahim." Panèka, neng è dhâlem riwayat zulman katsiran, neng è dhâlem riwayat laèn zulman kabiran. Sampè' ulama adhâbu, ajâriyâ lebbi bhâghus èbâca kabbhi. Zulman katsiran kabiran. Soalla mon padâ èbâca kabbhi, ajâriyâ maca bhârâng sè warid dâri Kanjeng Nabi secara yakin, bâ'ân la'an. Mon sè dâri Kanjeng Nabi sèttong, imma zulman katsiran wa imma zulman kabiran. Mangmang rawi panèka, syakkar rawi. Dhâddhi panèka, subhanallah, sampè' sapanèka rè kèna. Dhâddhi èngghi ittiba' ngèrèng lampa. Ngèrèng lampa. "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Panèka kan aghâma rè kan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi ta' man, ahdatsa fi amrina hadza. Èngghi. Allahumma antas salam, minkas salam. Tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Hadis sè warid dâri Kanjeng Nabi. Nabi ompamana ètambâi, èngghi ta' ponapa, tapè nilai ghânjhârânna ta' seperti sè dâri Kanjeng Nabi sè asli. Tabarakta ya dzal jalali wal jamali wal kamali wal qudrati wal baha'i wal ila akhirih wal ikram, masalan. Ki ya atorè, ta' ponapa. Panèka padâ kalabân ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wa lutfuhu wa rahmatuhu wa syafaqatuhu," ila akhirih, wa wabarakatuhu. Terakhir. Jadi, ittiba', ngèrèng lampana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Serrèng bhâdhân kaulâ acarèta, ghi serrèng ampon pan-saponapan kalè ècarèta'aghi, tapè bitakrir, ya, sulut ta'tsir. Èlè'-bâli'in panèka bisa ata'tsir. Ca'èpon Syaikhona Muhammad Khalil Bangkalan, panèka alongghu dâ' ka Sorbhâjâ. Alongghu dâ' ka Sorbhâjâ, sè èajhâk panèka Kè Muhammad Imam Karai. Kè Muhammad Imam Karai. "Muhammad Imam, maddhâ noro' bulâ." "Èngghi, kan. Bulâ entar ka Sorbhâjâ." Dâpa' ka Kamal, sobung parao sampè' para' maghrib. Dâ' remma nèko, nèko pon para' compeddhâ arè, nèko ghi' tadâ' parao. Maddhâ ka ajhâlân bhâi pon. Ca'èpon sè Kè Muhammad Khalil. Kè Muhammad Khalil langsung alomampa neng è attas tasè'. Ètolè Kè Muhammad Imam pagghun jheng-manjheng neng. Bâ maddhâ, maddhâ-maddhâ dâ' remma panèka sè. Dhâddhi, Pak, Kè Muhammad Khalil adhâbu, ngoca'na bismillah mandhâr ollèya barokana Kè Muhammad Khalil. Kè Muhammad Imam panèka maca Bismillahirrahmanirrahim. Ètambâi Ar-Rahmanirrahim. Mandhâr ollèya barokana Kè Muhammad Khalil. Pas sokona panèka ètèngka'aghi ka tasè', tasellem. Dhâddhi panèka ètolè'è bân Syekhona Ahmad Khalil. Bismillah, ko. Dhâddhi panèka adhâbu bismillah, mandhâr ollèya barokana Kè Muhammad Khalil. Sampè' ka kèna panèka jhâ' obâ. Bânnè kèyaè, kè panèka. Jhâ' la kalè dâri Kè Muhammad Khalil, pon. Dhâddhi, mandhâr ollèya barokana Kè Muhammad Khalil. Kè Muhammad Khalil, pagghun. Ta' ngoca' kèyaè, bhunten. Jhâ' la dâri Kè Muhammad Khalil, pon. Mandhâr ollèya barokana Kè Muhammad Khalil. Bismillah, mandhâr ollèya barokana Muhammad Khalil. Ongghâ. Pas ongghâ ajhâlân ongghâ neng tengnga tasè'. Panèka orèng wali rè kèna. Artèna bânnè Kanjeng Nabi. Ampon sapanèka. Ponapa polè? Sè al-masdarul awwal. Tempat sè pertama lakar ampon sè tempat pengeluaran hukum sè pertama. Insyaallah. Jadi, ghi' sapanèka rè kan. Dan kaulâ toman èparèngè du'a bân mattowa, bân Kè Abdullah Sakhol. Du'a ponapa ampon kaloppaè dan kaulâ. Tapè panèka du'ana kalèro dâ' ka i'roban. Kalèro dâ' ka i'rob. Dan kaulâ mator. Ka'dinto kadhi ponapa? Bo, jhâ' nèka pon dâri sè aghâdhuwin, nèka tao sa' ta' lè obâ nèka, jhâ'. Dhâddhi ta' èobâ sareng bhunten kaulâ. Kaloppaèn, pon du'ana jhâ' dâ' remma panèka kaloppaèn. Panèka terbukti juga Sayyidina Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi, muallif, apa napa? Tanwirul Qulub. Sè aghâdhuwin kitab Tanwirul Qulub. Panèka èterrangaghi bâdâ neng muqaddimana Tanwirul Qulub panèka. Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi panèka nawajjuh. Teppa'na nawajjuh. Orèng teppa'na tawajjuh, tawajjuh. Teppa'na nawajjuh panèka adhâbu, "U'budillah ka'annaka tarah, wa illam takun tarah, fa innahu yarak." Panèka. "U'budillaha ka'annaka tarah, wa illam takun tarah, fa innahu yarak." Sè bâdâna è dâlem hadits, "Fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Dhâddhi panèka, napa nyamana? Kèng kalèro-kalèro wawut tok pèra'. Panèka. Dhâddhi, sè è bâktona atawajjuh neng-enneng panèka jhughân Syekh Salamah Al-Azzami, khalifana Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi. Syekh Salamah panèka teppa'na tawajjuh panèka acaca neng dâlem atèna, "Adhu, tang ghuru kalèro." Jhâ' sakènga èobâ, ca'na. Dhâddhi panèka maksoddhâ tako' orèng-orèng sè ngèdhing, orèng-orèng sè mandhâp èlmona tako' pasanan ingkar. Oca'an mursyid anèng ma' ta' tao ka nahu lekanan, tako' sapanèka rè kan. Tako' sapanèka cè' pon sè anu nanti. Dhâddhi, jhâ' sakèng èobâ. Langsung panèka, pas èsentak bân Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi. "Wa illam takun tarahu," èbâli'in polè sè sala ka'dissa'. Sè sala ka'dissa' èbâli' polè. Sampè' pan-parappa'an kalè. Wah, tako' sè Salamah. "Adhu, atubu ilallah," ca'èpon. Wah, ko' èpanggil. Marè tawajjuh, pon marè kabbhi, pas èpanggil Syekh Salamah Al-Azzami. Pas èdhâbuin, "Ya waladi, he ana', engko' kadhâng èpapaddhâng kadhâng. Kadhâng cacana atèna orèng rè èpapaddhâng." Bâ'en ngoca' enga' rowa. Bâ'en terro, ghuruna bâ'en rèya terro, sè tampa' dâ' ka orèng, tampa' orèng alim, yâ, iku. Pas panèka. Engko' ghellâ' ro kalèro, tapè teppa'an kalèro, teppa'an ikhlas. Engko' ta' bisa ngobâ dhâri rowa, enjâ'. Dhâddhi panèka al-madar alal ikhlas. Dhâddhi arowa engko' lakar bhendher, lakar bhendher, lakar engko' kalèro rowa. Tapè teppa'an kalèro, teppa'an engko' ikhlas. Mon pas engko' èobâ, ngobâna jârèya belum tanto ikhlas. Adâ' artèna, adâ'. Dhâddhi, nyo'on sapora ka sè, iyâ, ngajhâri, yâ. Dhâddhi engko' pas, anu ka bâ'en, dhâddhi engko' èbâli'in polè. Èbâli'in polè bi' engko'. Yâ, pon. Panèka ta' tor-mator, bhunten. Èpanggil èdhâbuin, engko' tor kadhâng èbukka' tor kadhâng bân Allah Ta'ala, cè' pon. Atèna orèng rè kadhâng kataowen bân engko'. Bâ'en terro, bâ'en ma' pas ngoca' enga' jârèya, bâ'en terro ghuruna bâ'en sè pas katèla alèm rowa, yâ, iku. Engko' lakar bhendher ghellâ' kalèro. Tapè teppa'an kalèro, teppa'an ikhlas. Mon bi' engko' èobâ ka sè bhendher, sè bhendher jârèya belum tanto ikhlas. Dhâddhi, yâ, pagghun engko' la, pagghun sè kalèro rowa iku. Subhanallah. قال: والمال رداء المتكبرين، والدنيا سوق الآخرة. والهوى مركب الذنوب، مركب للذنوب، والمال رداء المتكبرين. والله سبحانه وتعالى أعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يكاد البرق, para' ponapa keddhep, يخطف أبصارهم, panèka nyambher. Ponapa keddhep, أبصارهم, dâ' ka bânnya'-bânnya' matana orèng bânnya', orèng munafik. كلما أضاء لهم مشوا فيه. È sabbhân-sabbhân nyonar. Ponapa البرق لهم dâ' ka orèng bânnya', artèna orèng munafik. مشوا فيه. كل dhâning كل ظرف panèka dhorof. Wa ma bân jhâning ma nakiratun panèka nakirah. Mausufatun sè èsèfatin ma'naha al-waqtu. Dhinèng ma'nana ma nakirah al-waqtu min al-waqtu wal 'aidu mahdzufun. Bân dhinèng sè 'aid panèka èbuwâng. Ai kulla waqtin adha'a lahum fihi wal 'amilu fihi jawabuha. Wal 'aidu mahdzufun, ai kulla waqtin, tegese è dâlem sabbhân-sabbhân bâkto, adha'a lahum, nyonar ponapa al-barqu lahum dâ' ka orèng bânnya', dâ' ka orèng munafik, fihi è dâlem bâkto, wal 'amilu fihi bân dhinèng 'amil fihi è dâlem kullama, jawabuha panèka jawabba kullama, wa huwa bân dhinèng jawabuha masyaw fihi. Kullama adha'a lahum masyaw fihi. È sabbhân-sabbhân nyonar ponapa keddhep lahum dâ' ka orèng bânnya' masyaw fihi. Maka ajhâlân sapa orèng bânnya' fihi dâlem sonar, ai fi dhau'ihi, tegese dâlem sonar barq. Wa idza adhlama 'alaihim qamu, bân è bilâ petteng ponapa barq 'alaihim ing atase orèng bânnya', qamu, maka manjheng pasèra kabbhi, ai waqafu, tegese neng-enneng pasèra kabbhi, mutahayyirina hale bingong. Wa hadza matsalun akhar, bân dhinèng panèka conto akharu sè laèn, darabahu Allahu ta'ala lil munafiqin. Sè masang dâ' ka matsal, sè ngompama'aghi dâ' ka matsal pasèra Allah Ta'ala lil munafiqin dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng munafik. Dhâddhi orèng munafik padâ kalabân orèng ajhâlân neng è tengnga malem, bilâ keddhep nèra'èn, maka panèka ajhâlân. Tèra' polana peddhâng, ajhâlân. Tapè bilâ ampon petteng, neng-enneng bingong polè. Dhâddhi, sapanèka jhughân, ponapa nyamana, orèng-orèng munafik ketika èbâca'è rèken Al-Qur'an, neng è dâlem Al-Qur'an bâdâ ponapa, bâdâ keterangan neng è dâlem Al-Qur'an tentang arta, tentang ghanimah, bân samacemma, bahwa orèng Islam panèka ollè ghanimah bân ollè arta, maka panèka bhunga. Dhâddhi panèka padâ kalabân ajhâlân neng è tèra'an keddhep. Tapè mènabi ompamana urusan-urusan sè berrâ'-berrâ', kadhiyâ solat, pasa, bân zakat, bân samacemma, maka panèka ta' bhunga, sossa. Kan orèng munafik panèka. Orèng munafik panèka kan kafir aslina sakèng aparopa Islam. Dhâddhi panèka èpadâ'âghi kalabân orèng sè ajhâlân neng è tèra'an. Fama, wa adhlama, wa adhlama ghairu muta'addin, bân dhinèng adhlama panèka ta' muta'addi. Fama fil Qur'an, maka dhinèng bhârâng fil Qur'an sè dâlem Qur'an minal hujaj, dhâri bânnya'-bânnya' hujjah. Al-muz'ijati sè ngerjhâddhâghi li qulubihim, dâ' ka bânnya'-bânnya' atèna orèng munafik, musyabbahun bi khatfil barqi. Panèka èsaropa'aghi kalabân nyamberrâ keddhep li absarihim, dâ' ka bânnya'-bânnya' matana orèng munafik. Wa tasdiquhum lima sami'u fihi mimma yuhibbuna min ismatid dima wal amwal wal ghanimah wa nahwiha musyabbahun bimashyihim fil barq. Bân dhinèng alerressaghina orèng munafik dâ' ka bhârâng sè ngèdhing pasèra orèng munafik dâ' ka ma fihi dâlem Al-Qur'an. Mimma yuhibbuna, nyatana dhâri bhârâng sè senneng pasèra orèng munafik, min ismatid dima, nyatana dhâri araksa bânnya'-bânnya' dârâ, wal amwal bân bânnya'-bânnya' arta, wal ghanimah bân ghanimah, wa nahwiha bân sapadâna kabbhi, musyabbahun panèka èpadâ'âghi, bimashyihim kalabân ajhâlânna orèng bânnya', ajhâlânna orèng munafik, fil barqi, dâlem keddhep. Wuqufuhum amma yakrahuna minat takalifi syaqqa kas-shalah was-shaum waz-zakah musyabbahun biwuqufihim fi dhulmah. Bân dhinèng neng-ennengnga orèng munafik amma yakrahuna dhâri bhârâng sè sengngèt pasèra orèng munafik minat takalifi syaqqa. Dhâri bânnya'-bânnya' taklif, dhâri bânnya'-bânnya' pamaksaan sè berrâ'-berrâ', akadhi shalat bân pasa bân zakat, musyabbahun panèka èpadâ'âghi biwuqufihim kalabân neng-ennengnga orèng munafik fi dhulmati dâlem petteng. Dhâddhi, mon bhârâng-bhârâng sè bâdâ neng dâlem Al-Qur'an sè cocok dâ' ka atèna orèng-orèng munafik, tongghâlla ghanimah bân samacemma, Orèng munafik bhunga. Tapè lamon bhârâng-bhârâng sè berrâ'-berrâ', tongghâlla shalat bân pasa, orèng munafik panèka berrâ'. Dhâddhi, kabhunga'anna orèng munafik panèka èpadhâ'aghi kalabân tèra'an keddhep ajhâlân neng è tèra'an. Bilâ ampon matè, bilâ ampon ta' tèra', bingung polè. Dhâddhi, èpadhâ'aghi bân panèka. "Walau sya'allahu la dzahaba bisam'ihim wa absarihim, innallaha ala kulli syai'in qadir." Bân lamon ngasokanè bhâsana Allah, la dzahaba bisam'ihim, maka yaktèna maèlang sapa Allah kalabân panèngalla, kalabân pangèdingnga orèng munafik, wa absarihim, bân panèngalla orèng munafik. Innallaha ala kulli syai'in qadir, saongghuna Allah ala kulli syai'in, ing attasè sabbhân-sabbhân sèttong, qadirun, bân kobâsa. Wa minhu idhabu ma dzukir. Wa minhu, bân panèka satengnga dâri syai' idhabu ma dzukir, dhinèng maèlang bhârâng sè èsebbhut. Arapa bhârâng? Ya ayyuhan nasu. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla.